Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na, ali niŋ ali baadiŋ le King Sport. M be Mande Network moolu bee kontoŋ na, m be n na King kontoŋ na Alhaji Amadou Kora. M be m baamaa kontoŋ na Ajam Ba Fatou Sonko, m be n na chairmano kontoŋ na Siriŋ Bojang, n na PRO Alhaji Moro Soso, America. Yoo, m baadiŋ Gambiyanolu, ali ɲaa ye a je le, Gambia la moo faalaa kafoolu moolu ko, i be kuwo le kisikisi la, meŋ keta Dawda Fadera, Gambia la ambassador meŋ naata Gambia, i ye a faa jee, i ko ite be wo kuwo le kisikisi la. Bari ɲiŋ moolu la kuwo jaahaloo warata. Kaatuŋ Gambia la luwaa bundaa, meŋ be mariŋ na luwaa la, ŋa a loŋ ko tiliŋmantara be wo dulaa to, tilimbaliyaa be wo dulaa to, duŋ ŋa a loŋ kati ko i te kuwo ke la a ɲaama. Bari meŋ faŋ faŋ ye n jaahali jaŋ, meŋ ye n niyo kuyaa, aniŋ fanaŋ a ye n jaahali. Moo meŋ faata, moolu ye kumoolu fo a la kuwo to, i ko i ye a poison le. I ye wo le fo a la kuwo to. Janniŋ ate le be wo baadee la, ŋa a miira a ɲanta a la kisikisoo ke la fo a ye baŋ. Kaatuŋ furewo ke la, furewo si laa noo le kari 6, a be laariŋ. Kuu te ke la a la, furewo. Niŋ i ye a bula galaasoo kono, kari 6 a si tara jee, kuu te ke la a la. Moolu ye furewo je le laa, meŋ siyaata wo ti. Sanji kiliŋ, furewo a be laariŋ. A kuu maŋ ke a la. After i taata i ye a sutura. Sanko moo meŋ ka a faata saayiŋ saayiŋ. Kumakaŋ filita i ko, m maŋ laa, ali ye a poison le, Adama Barrow niŋ i la criminal moolu, ali moo faalaalu, ali ye Dawda Fadera, ali ye a sacrifice le, ɲiŋ kamma la, kodoo meŋ be America be kodoo meŋ dii la ɲiŋ victimoolu la, aniŋ a la palaasoo, ɲiŋ kamma la niŋ ali ye a bondi jee, ali si moo kunuŋ ki jee meŋ si wo kodoo bee manipulate noo. Wo le fota. Niŋ ali laata ali faŋ na ko, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ ne meŋ fo kaŋ. Tooɲaa le mu. Ali ye meŋ ke, ali be wo le ke la. Bari niŋ ali ye a loŋ ko tooɲaa te wo kuwo ti, ali be muŋ ne ke la, ali be Dawda Fadera furewo landi la foloo, kana baadee. Ali ye bula kuwo nooma ka a kisikisi. Ka a loŋ ko, meŋ le ye ɲiŋ fo, fo i be tooɲaa le kaŋ, fo tooɲaa nteŋ. Bari ali ye Dawda Fadera taa, ali taata ali ye a baadee. A baadeeriŋ koolaa, ali ka ali la nonsense feeroolu ke ko, kaatu muŋ ne keta, ali ye a loŋ kati ko, kuu le be looriŋ ɲiŋ kuwo nooma, meŋ ye a loŋ ko kuwo te tu la teŋ. Because muŋ ne keta, ali ye tookuyaa soto. Ali be taa kayiti furuŋ le findi la naŋ. Haa, Dawda Fadera, a faata le, kaleyaa le ye a muta a faata. Woto Dawda Fadera, haa, fonkoolu keta a la, kidney failure le mu a ti. Woto Dawda Fadera, a luwolu le keta teŋ, wo maanaŋ, blood clot le ye a muta, wo karab karab, a bee faniyaa. A bee faniyaa daŋ. Ali moo faalaalu le mu ali ti. You people are killers. Imagine. Kabiriŋ ŋa a fo, ali taraata. Ali ye wo family duŋ ɲoo kono. Ali ka taa wo keebaa wuloo taa, meŋ ka taa a fo Dawda Fadera barina mu nte ti. Wo keebaa wuloo, ali ye naafikaa ki jee, wo ka taa loo, duniyaa bee naata a tu video be loo la kaŋ. A maŋ Dawda Fadera baa loŋ, a maŋ a faa loŋ. A maŋ wo la moolu faŋ loŋ. A maŋ duŋ wo la koridaa kono. Keebaa wuloo, ka taa loo TV, ka taa video loo a faŋ kaŋ. A ka taa be sanke noo to. Waato, musoolu dammaa ne bi jee aniŋ some family members meŋ ko i maŋ a loŋ jumaa mu ɲiŋ ti. Moo kendoolu be Dawda Fadera la baadiŋolu bee be Death House puru ka a furewo ɲiŋ, ka a kuwo kisikisi, ka a furewo naati naŋ, ka naa a baadee. Ate wo le saabaŋ suwo kono. A be faniyaa fo la jee, niŋ meŋ ye wo video je, ka a miira ko ɲiŋ Dawda Fadera feŋ ne ti, a maŋ ke a feŋ ti, a maŋ ke a bariŋ ti bii, a maŋ ke a bariŋ ti saama. Niŋ Dawda Fadera baadiŋ sutuŋ le diyaamuta i ko, i maŋ a loŋ. Ite faŋ na baadiŋ forumoo kono, i be ɲoo ɲininkaa kaŋ ne, ɲiŋ mu jumaa ti puru ŋa septa ɲiŋ kuwo la. Ŋa taa a nooma. Ali taa a nooma. Niŋ ali taata a nooma, niŋ ali pareeta, ali be looyaa taa la. Kodoo be ali bulu le, Fadera kundankoolu, ŋa a la ali maŋ bataa. Bari ali la kodoo maŋ lafi ali ye a use, nte be kodoo kii la le, ali ye looyaa taa. Ali ye a samba kiitoo la, jumaa le ye a bula wo kumoo fo la? Wo fuuriyaa, wo tilimbaliyaa, wo balifiriŋ, malubaliyaa, Gambia bankoo kaŋ a be stop la le. Kaatu niŋ m maŋ ɲiŋ kuwo, m maŋ ɲaati kuntu, ɲiŋ kuwo ɲaati kuntu. I be ali bee kiliŋ kiliŋ faa la Gambia le, i be ali bee poison la, Adama Barrow niŋ a la moolu. Moo faalaalu le mu. Adama Barrow ye a diŋo le faa. Ali la moo malubaloolu ka a fo ko haa, King Sport, haa, ɲanta feŋ ke la teŋ ne, ali maŋ ali faŋ bulu kese diŋo loŋ. Atelu le be wo fo la. Bari Adama Barrow ali meŋ be laa la a kunkaŋ aniŋ King Sport teema. Duniyaa ye ntelu loŋ Adama Barrow ti. Kaatu duniyaa loŋ ko Adama Barrow maŋ ke president ti, Gambia la president ti. Duniyaa loŋ ko King Sport mu freedom fighter solomaa ti, a ka kumakaŋ meŋ fo tooɲaa le mu, Gambia la dahaa le be ɲiŋ fondinkewo solomoo kono. Duŋ a ka Gambia diŋo maakoyi le. Adama Barrow ka jumaa maakoyi? Nte ka Gambia diŋo mennu maakoyi. Billahi wallahi tallahi, ŋa n kali Ala la. N na kodoo meŋ n ka a spend Gambia diŋo to. Hadamaro buka kodoo, a la halaaloo kodoo a buka spend Gambia diŋo to. A be n niŋ Ala subhanahu wa taala teema. Ala meŋ ye saŋ niŋ bankoo daŋ, nte Kisi Bolo ye n kali wo la. N ka n na kodoo meŋ ke Gambia diŋo la haajoo to, ka i la kuwolu tobotoo, ka i bondi dewuŋ kono, ka i ɲaa fita, hadamaro buka a ke. Ŋa n kali Ala la, Ala subhanahu wa taala meŋ ye saŋ niŋ bankoo daŋ. Hani a be ɲiŋ président meŋ na, a buka a ke. Hadamaro. Ali nene jumaa le je, hani karamoo to, niŋ hadamaro bi taa, suturoo be a beŋ nuŋ kaŋ, a buka feŋ dii i la. Ɲiŋ maŋ ke kayira moo ti. Ɲiŋ moo jawoo le ti. Ɲiŋ nuunoo faŋo maŋ beteyaa. Adama Barrow, ali la ɲiŋ criminal kuwo meŋ ali be a ke kaŋ, ali la ɲiŋ investigation is all bullshit. Tooɲaa te fo la jee. Fo m maŋ a loŋ. Justice. Wo moo kulumbaalu bi jee. Jamla kat. Ali be fo la jaŋ. Already ali ye moo baa le. Ali ka muŋ ne kisikisi jee? Kaatu ali ye a loŋ ko ɲiŋ be bankoo meŋ kaŋ jee, America, nte ŋa n na kuwolu ke fo m pareeta. Niŋ ali be siiriŋ ali be a daa yele la jee, nte pareeta le. Ŋa n na kuwolu ke fo m pareeta. Moo te a recognize la Gambia kono koteke. America te a recognize, America nene feŋ ke la ali ye. Angleterre nene feŋ ke la ali ye. Germany nene feŋ ke la ali ye. Duniyaa bee. Ali te a ceenisoo yaa de. Wolu maŋ kunu wolu la. Bari wolu ka naa wandi bankoolu tiɲaa. Ka wandi bankoo taa, ka a bee pancaŋ kalaŋ, ka a bee tiɲaa. Ali niŋ ceenisoo be n niŋ wolu la. Bari Gambia, niŋ n falenta, ceenisoo, m be i juwolu le yele la. I juwolu m be i la feŋ, niŋ, billahi niŋ mansa doo naata Gambia, ceenisoo 30, 12 hours m be wolu dii la i ye finti n na bankoo, 12 hours. Moo wo moo maŋ finti, ceenisoo m be a busu la n na bankoo kaŋ. Ka a busu. 12 hours. I ye a loŋ moolu ka 48 hours le dii notice. Bari nte 12 hours le ceenisoo la. Fo i be fayi la baa le kono baŋ, fo i be duŋ na dinkoolu kono baŋ, fo i be tii la le baŋ, m maŋ a loŋ. Bari 12 hours m be wolu dii la le. M bi taa TV to ŋa a fo 12, ceenisoo meŋ be Gambia jaŋ, ali bee, 12 hours, ali ye ali finti n na bankoo kaŋ. Niŋ ali maŋ finti bankoo kaŋ, ali ye meŋ soto, ali ye a saabu. Ceenisoo ɲiŋ moo fuuriŋo. Ali ka moolu la resources, national resources bee taa ka a dii ceenisoo la. Itelu le be sand mining na Gambia bankoo kaŋ, ceenisoo dammaa. Ɲiŋ yiriwaa fo itelu le be naata ka n na yiroolu, wuloo yiroolu bee boyindi, ka a bee samba China. Niŋ wo laaraŋ naata naŋ jaŋ, laaraŋ kiliŋ i be a saŋ na joli la? 35,000, 50,000, 100,000, 250,000, laaraŋ kiliŋ. Wo yiroo meŋ keta wo bala, yiri kali kiliŋ meŋ i be a saŋ na ntelu ma jaŋ 5,000 la, or 10,000 la. Wo yiri kali kiliŋ, niŋ ite taata, laaraŋ 10 niŋ feŋ i ka wo le bondi yiri kali kiliŋ bala. Ala meŋ ntelu moo fuuriŋ ne ti. Fo Gambia, ntelu te n na wuloo bula noo la jee. Ceenisoo ye factory meŋ soto, ŋa a kata, wo factory ye naa Gambia, ŋa n na laaraŋ daraa, ŋa n na kuwolu ke. Ka n na yiroolu bee samba, n na keɲoo faŋo i ka wo le bii saŋ i ka a samba. N na keɲoo. Keɲoo meŋ moolu ka a loo buŋ to, m be wo le ma de. A maŋ ke keɲoo ti, meŋ ka loo buŋ to. I ka meŋ loo buŋ to, i ka wo le samba saŋ i ka a samba China. I be sand mining na Banjul dulaalu bee to taariŋ. Banjul fele niŋ saayiŋ, Babili Mansa ye dookuwo meŋ bee ke Banjul, a fele a bee keta kenseŋ ti. Babili Mansa ye baa bee suki, ka moolu la baa taa, ka baa ɲorondi, atelu be baa siŋ kaŋ. Allahu akbar. Adama Barrow, muŋ ne mu i la problème ti? Moo faalaa. A killer, Adama Barrow. Ali be ali la moo faa meŋ na. Ali be ali la moo faa meŋ na. A justice minister, niŋ i daa bondi, i ye a loŋ fuloo le mu i ti, nsanoo le mu i ti. M buka lafi ŋa i maa, i maa n na audio kono. Bari i be very careful. I bota wululaa kendoo le bala. You are very clean person. I si careful baake. I si careful baake de. Niŋ ŋa i maamandi n na audio la, niŋ ŋa n daa tiliŋ i la, ŋa n daa tiliŋ i la, billahi wallahi, niŋ ŋa n daa tiliŋ i la, a te kari 6 sii la, i la place i maŋ fo la. M be wo fo la i ye ne. Kaatu n na ɲiŋ daa kaloo, niŋ ŋa ɲiŋ tiliŋ i la jaŋ luŋ wo luŋ, kari 6 i be fo la i place, n si wo fo i ye. I niŋ Adama Barrow faŋ, kuu be duŋ na ali teema. Ali be tilimbalaa meŋ na moolu la bankoo kaŋ, ali a stop. Gambia maŋ ke ali taa ti. Adama Barrow, i maŋ gaɲee. You are lying. Gambia diŋo maŋ kartoo faa i ye. Adama Barrow, Gambia diŋo maŋ lafi i la. Wuliyaa le mu wo ti, you are lying. I la moolu be wuliyaa le fo ke. Bari nte wado m buka i blame, kaatu muŋ ne keta, i be siiriŋ State House le. Mennu ka wo dinkuuriyaa ke, ka ɲiŋ kartoo bee manipulate teŋ, ka moolu la kartoo bee tii kiriŋ, mennu ka a ke teŋ, nte ŋa wolu le blame. M maŋ i blame wado. Kaatu ite maŋ karaŋ, i maŋ feŋ loŋ, i maŋ kuniŋ. Allah, Gambia. Dawda Fadera baadiŋolu, ali i la le siinoo. I be wuliyaa le fo kaŋ, i be meŋ bee fo la le. Ali kana, i be meŋ bee fo la le, Kingsford teŋ, haa, a be bankoo jaxase kaŋ, terrorist le mu a ti, haa, Kingsford moo kuruŋ ne mu a ti, kataatoo le mu a ti, a la dabonaa le kuu to, haa, Kingsford, a be faa la le, a be kata la le, a be wuliyaa buudiŋ. I maŋ kuu noo nte ma, Ala subhanahu wa taala meŋ nte daa, ate le be n faa la. Duŋ niŋ a be n faa la, a be n faa la, a lafita waatoo meŋ na, a ye meŋ safee, a be n faa la wo time la. Ite te nte la saayaa sutiyandi la noo, a maŋ possible. The whole Gambia, moo ti jee meŋ si nte la saayaa sutiyandi noo. Kaatu m be loŋ tooɲaa le kaŋ. Jee, faniyaa fo la, wo ye i baluu. Nte tooɲaa fo la ŋa faa. Wo to ŋa Ala yoolu soto. Jee, nte be laariŋ Kuraanoo la. M be laariŋ ko tooɲaa le sabatita. M be laariŋ ko m be meŋ fo kaŋ, m be laariŋ a la le. Duŋ Ala ye wo loŋ ne. Jee, Ala niŋ muŋ ne mu? Tooɲaa fo la le mu. Jee, Ala ye faniyaa faasaa. Wulu baanu, wolu saa wolu si jindi ma. I ka a fo, haa, ɲiŋ te Kingsford watu la. Niŋ a ŋa watu, m be ke la ɲaadii? A moo ti ŋa ali baamaaɲolu, ali faamaaɲolu, wo le bo la kaburoo to, i ye naa n domo, i ye n kii ŋa faa. I ɲiŋ la posinoolu, diŋ kuru moo fuuriŋ moo halakiriŋo cemula kati.